Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Dini Aiman bin Muhammad Zuhairi Mujri Adaha. Boleh panggil Cikgu Dini. Okey. Jadi, hari ini kita akan belajar mengenai kesantunan dalam komunikasi di bawah subjek pengantar bahasa Melayu komunikasi. Okey, jadi hari ini kita akan belajar 3 jenis kesantunan dalam komunikasi, iaitu yang pertama, kesantunan verbal, kesantunan non-verbal dan kesantunan tulisan. Okey. Pertama sekali kita perlu tahu maksud ataupun definisi kesantunan komunikasi itulah. Okey. Merujuk laman web Dewan Bahasa dan Pustaka diambil daripada Kamus Dewan edisi keempat. Kesantunan ini bermaksud perihal sifat santun, kesopanan, kehalusan budi bahasa atau budi pekerti baik dalam bahasa lisan ataupun tulisan. Okey, itu definisi kesantunan lah. Manakala definisi komunikasi pula adalah perhubungan secara langsung atau dengan perantaraan melalui surat, radio, telefon dan lain-lain untuk mengkomunikasikan, menyebarkan atau menyampaikan maklumat, berita dan lain-lain. Okey, itu maksud komunikasi. Jadi secara keseluruhannya, maksud kesantunan komunikasi ini adalah bermaksud pelakuan bahasa yang digunakan untuk mengekalkan keseimbangan hubungan interpersonal dalam kumpulan sosial. Maksud mudahnya, kesantunan komunikasi ini adalah kesantunan ataupun kesopanan dalam komunikasi. Maksudnya sopan santun kita dalam komunikasi. Tak kira lah dalam pertuturan lisan ataupun tulisan. Okey, jadi kita akan tengok bentuk-bentuk kesantunan komunikasi. Jadi hari ini kita belajar 3 saja bentuk. 3. Iaitu kesantunan verbal, non-verbal dan kesantunan tulisan. Okey, apakah itu kesantunan verbal? Kesantunan verbal ini adalah cara kita berkomunikasi, gunakan kata-kata yang sopan dan menghormati orang lain. Okey, ini mencakupi pemilihan bahasa, nada suara dan cara kita sampaikan tu agar interaksi jadi lebih positif dan harmonis. Okey, itu maksud kesantunan verbal. Kesantunan verbal ni apa? Kesantunan verbal ni adalah cara kita komunikasi. Kita gunakan kata-kata yang sopan dan untuk menghormati orang lain. Okey, itu maksud kesantunan verbal. Okey, dia ada kesantunan verbal ni dia mencakupi 3 benda lah, 3 perkara, iaitu pemilihan bahasa pertama, nada suara, okey, dan yang ketiga cara kita sampaikan tu. Okey, jadi antara tujuan kesantunan verbal ini ada 5. Okey, yang pertama, untuk menghormati orang lain, semestinya untuk memastikan bahawa lawan bicara merasa dihargai dan diakui. Okey, tak adalah lawan bicara kita rasa tak dihargai kan bila kita berbicara dengan dia. Jadi kita perlu mengaplikasikan kesantunan verbal ini dalam percakapan kita supaya lawan bicara kita rasa dihargai dan diakui lah. Yang kedua, mencegah konflik. Okey, apabila kita mengaplikasikan kesantunan verbal dalam percakapan kita, jadi konflik antara kita dengan lawan bicara kita tu akan kurang lah. Maksudnya tak akan terjadilah konflik antara kita bila kita mengaplikasikan kesantunan verbal ni dalam percakapan kita. Okey, supaya untuk menghindari penggunaan kata-kata yang dapat memicu pertikaian atau ketidaknyamanan. Konflik ni bermaksud macam perbalahan kan, pergaduhan antara kita dengan orang lain. Jadi apabila kita gunakan kata-kata yang sopan dan kita menghormati orang lain, lawan bicara kita, jadi kita dapat cegahlah konflik tu. Dan yang ketiga, membangun hubungan. Okey, secara tidak langsung kan, apabila kita menggunakan kesantunan dalam percakapan kita ni, kita dapat merapatkan lagi hubungan kita dengan lawan bicara kita tu. Kita dapat ciptakan suasana yang mendukung hubungan baik antara kita dengan orang lain. Kita dapat kukuhkan lagi dah hubungan kita dengan orang lain. Dan yang keempat, untuk menunjukkan empati. Antara tujuan kesantunan verbal ni adalah untuk kita tunjukkan empati lah. Sebagai contoh, apabila kawan kita kan, dia kongsi masalah dia dengan kita, jadi lepas dia bercerita, dia kongsi tu kan, jadi kita nak respon apa, kita nak balas apa. Jadi apabila kita respon percakapan kita tu, kita kena tunjukkan rasa empati kita tu terhadap apa yang disampaikan tu. Okey, supaya orang lain tu dapat rasa dihargai lah. Okey, itu tujuan kesantunan verbal.
Dan yang terakhir, tujuan dia adalah untuk meningkatkan komunikasi, untuk membuat pesan lebih mudah diterima dan dipahami sehingga komunikasi menjadi lebih efektif. Maksudnya, kita menggunakan ketentuan verbal ni dalam komunikasi kita supaya info ataupun konteks yang kita nak sampaikan tu dapat diterima dan dipahami oleh lawan bicara kita. Sebab apabila kita gunakan kata-kata yang sopan dan kita menghormati orang lain, jadi orang lain tu pun akan mudah faham apa yang kita nak sampaikan kepada dia. Tak adalah macam info yang kita bagi tu dia macam tak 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 apa panggil, tak kesampaian. Tak kesampaian info tu. Jadi dia itulah antara tujuan-tujuan kesantunan verbal. Okey. Jadi dengan terapkan kesantunan verbal ni, kita dapat ciptakan interaksi lebih baik lah yang saling menghargai dalam berbagai konteks komunikasi. Okey, jadi kesantunan verbal ni ada beberapa elemen lah dalam kesantunan verbal ni. Untuk mewujudkan kesantunan verbal ni, kita ada beberapa elemen, iaitu yang pertama, pilihan kata. Kita kena gunakan kata-kata yang tepat dan sopan serta menghindari bahasa yang kasar atau menyinggung. Okey, kalau dapat kita tengok sekarang kan, remaja sekarang banyak menggunakan kata-kata kasar dalam percakapan mereka. Jadi sebab itulah kita belajar mengenai ni kesantunan verbal ni. Kesantunan verbal ni untuk kita mengurangkan lagi penggunaan kata-kata kasar dan menguatkan lagi penggunaan kata-kata sopan dalam percakapan kita. Okey, pertama pilihan kata. Yang kedua, penggunaan frasa sopan. Apa itu frasa sopan? Okey, frasa sopan kita boleh ambil contoh seperti perkataan tolong, maaf dan terima kasih. Okey, sekarang ni kan kita perkataan macam ni sekarang ni susah nak sampai kepada orang lain kan. Jadi sebenarnya kita perlu latih diri kita untuk kita gunakan perkataan ni lah. Misalnya apabila ada orang tolong kita kan, kita perlu ucapkan terima kasih sebagai tanda kita hargai pertolongan yang diberikan kepada kita, sebagai tanda hormat kita kepada dia. Jadi kita antara elemen-elemen dalam kesantunan verbal ni itulah penggunaan frasa sopan. Yang ketiga adalah nada dan intonasi. Nada dan intonasi juga penting dalam percakapan kita supaya orang lain tak adalah rasa tersinggung dengan percakapan kita. Misalnya apabila kita bercakap dengan orang asing kan, tiba-tiba kita bercakap dengan nada yang garang dan agresif, orang asing tu akan rasa tersinggung dan rasa macam tak selesa dengan kita. Jadi kita perlu gunakan nada dan intonasi yang baik. Kita kena gunakan nada suara yang ramah dan tidak agresif. Okey. Dan yang keempat, untuk menghindari interupsi. Okey, elemen yang keempat dalam kesantunan verbal adalah menghindari interupsi. Apa maksud menghindari interupsi ni? Menghindari interupsi ni adalah kita beri kesempatan atau peluang kepada lawan bicara kita untuk selesaikan pernyataan dia sebelum kita berikan tanggapan kita. Maksudnya apabila lawan bicara kita ataupun orang yang kita bercakap tu nak bagi pendapat dia, kita kena bagi peluang kepada dia untuk dia bercakap. Itu maksud keempat. Dan yang terakhir, mendengarkan dengan saksama. Mendengarkan dengan saksama ni adalah kita kena dengar pendapat yang dia bagi tu kat kita. Kita dengar, kalau pendapat dia tu boleh diterima pakai, kita ambil. Kalau tak boleh, kita bincang elok-elok. Kita ambil mana yang baik. Gitu. Kita kena dengar pendapat orang lain. Okey. Jadi dah habis kesantunan verbal. Yang kedua, kesantunan non-verbal. Okey, apa itu kesantunan non-verbal? Macam kesantunan verbal tadi kan wujud pada kata-kata sopan dan menghormati orang lain kan. Tapi lain pula dengan non-verbal ni, sahabat. Okey. Non-verbal ni dia bentuk komunikasi juga, tapi tidak libatkan kata-kata. Tapi dia secara tindakan. Okey, komunikasi secara tindakan, ekspresi wajah dan bahasa tubuh. Macam tadi yang verbal dia kata-kata sopan kan, tapi kalau yang non-verbal ni dia melalui tindakan. Okey, antara elemen-elemen kesantunan non-verbal ada 5 juga. Yang pertama, ekspresi wajah. Kita kena tunjukkan perasaan senyum, anggukan atau ekspresi ramah bila kita bercakap. Misalnya bila kita cakap dengan orang lebih tua daripada kita kan, kita kena tunjukkan ekspresi wajah, raut wajah yang ramah, sopan, senyum, cakap dengan orang senyum kan. Takkan cakap dengan orang kosong macam ni. Kosong. Jadi orang lain rasa macam tak selesa dengan kita lah bila kita cakap dengan muka macam tu. Kan? Kita kena gunakan ekspresi wajah yang sesuai lah bila cakap dengan orang. Kita senyum. Senyum tu kan sedekah. Jadi kita kena gunakan ekspresi wajah yang sesuai bila kita cakap dengan orang lain. Okey, yang kedua, bahasa tubuh. Kita kena gunakan gerakan tubuh yang terbuka dan positif seperti berdiri tegak dan menghindari sikap tertutup. Okay, misalnya kita bercakap dengan cikgu-cikgu kita ke,
pensyarah kita kan, kita kena duduk tegak, kita kena hormati dia. Kita tak boleh lah bercakap dengan kita hulu hilir hula ayam macam ni kan. Macam tak formal, tak menghargai, tak hormat orang yang kita sedang bercakap. Kita kena gunakan masa tubuh badan yang sesuai lah. Kena berdiri tegak, kena duduk dengan sopan. Lepas tu yang ketiga, kontak mata. Kontak mata ni juga penting sebenarnya. Sebab ramai orang sekarang ni tak gunakan kontak mata. Jadi kita kena amalkan kontak mata dalam lawan bicara kita supaya lawan bicara kita tu rasa dihargai, rasa dihormati. Sebab kontak mata ni untuk tunjukkan ketertarikan dan perhatian kita lah saat berbicara. Nanti tak ada dalam bicara kita anggap macam kita ni tak tertarik untuk bercakap dengan dia. Jadi kontak mata tu penting. Kontak mata tu penting tau. Okey, yang keempat adalah jarak fizik. Memperhatikan jarak ketika berinteraksi agar tidak terlalu dekat atau terlalu jauh sesuai dengan konteks. Okey, misalnya contohlah kan, kita tengah bercakap dengan orang kat depan kita kan. Kita tak boleh nak cakap dekat-dekat dengan muka dia macam ni. Dekat macam ni dengan dia, tu jauh macam ni. Depan kita je pun tapi cakap yang jauh macam ni. Tak sesuai lah. Kita kena sedang-sedang, tidak terlalu jauh dan tidak terlalu dekat. Jadi dia akan rasa selesa lah dekat kita. Okey, yang kelima, sentuhan. Okey, jika sesuai dan diterima seperti jabat tangan atau perayaan dapat menunjukkan persahabatan. Okey, biasanya sentuhan ni kita selalu buat dengan kawan-kawan kita, saudara mara kita kan, macam sentuhan tangan, tangan, tekangan. Sebenarnya tu boleh sebenarnya untuk kita kukuhkan hubungan antara kita. Tapi kita pun tengok juga keadaan, kondisi kan. Masa mana yang sesuai dan masa mana tak sesuai untuk kita buat benda macam tu. Okey. Jadi dah habis kesantunan verbal dan non-verbal. Okey, sekarang kita masuk pada yang terakhir, kesantunan tulisan. Okey, apakah itu kesantunan tulisan? Kesantunan tulisan merujuk kepada cara penyampaian maklumat dalam penulisan. Okey, macam dalam kesantunan verbal dan non-verbal tadi adalah cara penyampaian dalam bentuk komunikasi dalam bentuk lisan. Tapi kesantunan tulisan ni cara penyampaian dalam bentuk tulisan. Okey, untuk menunjukkan hormat, sopan santun dan pertimbangan terhadap pembaca. Ia libatkan penggunaan bahasa yang sesuai dan memperhatikan nada, gaya dan struktur ayat untuk pastikan komunikasi yang berkesan dan senang dan menyenangkan. Okey, jadi berikutnya adalah antara beberapa aspek penting lah dalam kesantunan tulisan. Ada lima juga. Yang pertama, bahasa yang sopan. Sama juga macam kesantunan verbal, kita kena gunakan bahasa yang sopan. Even walaupun dalam penulisan kita kena gunakan kata-kata yang sopan. Kita kena gunakan kata yang tidak menyinggung atau kasar serta menghindari ungkapan yang boleh dianggap negatif atau merendahkan. Okey, dalam penulisan kita kena gunakan kata-kata yang sopan lah. Tak ada unsur-unsur membuli, unsur-unsur menindas. Kita kena gunakan kata-kata yang baik. Okey, yang kedua, aspek penting dalam kesantunan penulisan adalah kejelasan dan keterbukaan. Okey, dalam penulisan kita tu kita kena sampaikan dengan jelas penulisan kita tu supaya orang yang baca tu dapat faham apa yang kita sampaikan. Okey, kita kena sampaikan maklumat tu dengan jelas dan mudah difahami tanpa menggunakan jargon yang mungkin membingungkan pembaca. Jargon ni macam perkataan lah. Okey, kita kena gunakan perkataan yang jelas, perkataan yang orang mudah faham. Tak naklah guna perkataan yang apa ni, yang tidak pernah didengar orang kan. Kita kena guna kata-kata yang orang biasa guna. Okey, kejelasan dan keterbukaan. Yang ketiga, empati. Ya, betul, dalam penulisan ni perlu juga ada rasa empati. Sebagai contoh, kita nak penulisan mengenai tokoh-tokoh kan, kita boleh kita boleh tunjukkan rasa empati kita dalam penulisan kita supaya kita dapat memberi satu pemahaman lah yang baik dalam penulisan kita tu. Okey. Yang keempat adalah penggunaan gaya dan nada yang sesuai. Ya, walaupun dalam penulisan pun kita perlu gunakan gaya dan nada yang sesuai lah supaya konteks yang kita bagi pada audiens yang membaca tu dapat diberikan dengan cara yang baik. Okey. Memilih gaya penulisan dan nada yang sesuai dengan konteks dan audiens. Misalnya tulisan rasmi memerlukan nada yang lebih formal berbanding tulisan santai. Okey. Bagi contoh kat sini, macam contohnya surat kiriman rasmi kan. Kita buat surat kiriman rasmi dekat guru besar ataupun pengarah
pengarah kita. Jadi kita kena gunakan gaya dan nada yang sesuai dalam penulisan tu. Tak boleh lah macam kita tulis dalam surat tu macam berborak dengan kawan kan, dengan member kan. Tak boleh lah macam tu. Kita kena guna format yang betul. Kita kena gunakan cara dengan gaya dan nada yang betul. Macam dah tahu guru besar kita ke pengarah kita kena bahasakan diri dia tuan ke encik ke. Tak boleh lah bro macam dengan lepak dengan kawan kan. Tak boleh macam tu. Tak boleh. Kita kena gunakan gaya dan nada yang sesuai. Macam tu. Dan yang terakhir, struktur yang teratur. Okay, kita perlu susun tulisan kita tu dengan baik. Termasuklah kena ada pengenalan, isi dan penutup. 3 ni penting ni. Wacana ni penting dalam tulisan kita. Supaya tulisan kita tu jadi lebih teratur dan baik lah. Jadi itulah saja. Okay. Dah habis dah sahabat. Dah habis. Jadi saya nak simpulkan pembelajaran kita hari ni. Saya belajar 3 jenis kesantunan hari ni. Okay. 3 jenis kesantunan. Yang pertama, kesantunan verbal, non-verbal dan kesantunan tulisan. Okey. Ni. Okey, ni 3 ni. Kesantunan verbal itu adalah penggunaan kata-kata yang sopan dan menghormati orang lain. Kesantunan non-verbal pula tindakan. Okey. Ingat tu. Tulisan ni adalah kesantunan melalui penyampaian penulisan lah. Manakala verbal dan non-verbal ni melalui lisan. Okey. Jadi kita kena ingatlah aspek-aspek penting dan elemen-elemen tujuan setiap jenis kesantunan yang kita lihat tadi, supaya kita dapat aplikasikan dalam kehidupan sehari kita. Saya harap dengan pembelajaran kita hari ini dapat memberi input yang baik kepada semua orang kan, input baik kepada semua orang. Saya harap semua orang dapat faham dengan pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih Daun Keladi. Maaf salah silap lahir batin kosong. Jadi saya rasa itu saja daripada saya. Kalau ada masa kita bersua lagi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.